Phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani takasa kwtal vlog o hwnkhe tini horni 12ta ni pore bo sokpaikha hwnkhe phung bo aikha tai chwng nogo thana bagwi bo ready wngwi ongkhorlaikha eko phungni train bai thangna hinwi. Auto driver phaikha hinwi ma doman taisano hamliya. Nogo sokpailaikha 9:30 somoio hwnkhe ta khe sar dosa se tamwi tongkha. Borok khe phaikhe no haikhe mirigwi tongphaikha hwnkhe. Bag ni manwi rok kariui nai je ri sujakno hwnkhe dai ri bai khe sujaya no khe oro rungwi ri rwkha. Omo hwnkhe tisajaknai. Bo khai rwjaio se habwi tongjak kha hwnkhe. Mai chalai rana. Mama khe sabai tongna sa. Thuna si chwng tabuk boron kadra karuk ang le rwkhai maya. मिली जो नज़र, मज़ा आ गया। Sari kaham jotono no waisubui sari o se vlog chengkha ang, mane bwkha bangsukha vlog khailiya hinwi tongmani. Lengsukha bini bumungno phaikhe no, ani mama mwtwrwi thangkha. Aje aphuru last wngkha khaikhe no, sokpaikhe no ani mama mwtwrwi thangkha, hwnkhe bo mwtwrwi thangkha o chwng kwnwi mai chalaikha. Mai chaui nai ri rok karibai nai je wngorokno thepbaikha. Apore khe mama mwtwrwi thangkha hwnkhe mama mwtwrwi bo thangsini boni bagwi mamui songkha, mamui songkha hwnkhe ang bo bai baksa kwlai thukha. Hwnkhe bo thuma bachakhaino wngkha bini babono je songwi tongmani maino charwi rwkha, charwi rwkhaino tukukha, hwnkhe tukuma se kaisa khobor hamya, mane khe kiriui thangkha abo khobor khwnaui kisa. Dumasara o sabjani bo tanjak bo. Bo aphalnai da hina, aphalnai da bai hin. Khwna se maliya, khwna khe kirui khina muchungwi nai. Doro doro ma khika waisubui amtwi rok khwna khe khina muchung bai kirimani bagwi. Aswkno mandai masa kobor phodo. Dumasara o wngkha mwtai manphu sabjani bo hwnkhe bo kobor naijakna phaimani bo amse bazar, Dumasara bazar o wansa masa dogan rwi tongma se bono se a dogan rwna sido bini aroni dana oi bo swkang thangsini bono riphirigwi nai waisubui nukgo nwng wansa rok chini Tiprasa rokno belai khe satokha hinwi se dialogue rwui nai waisubui tanwi khunju dwrwk khai pairwkha. Lakti kirijagwi phone khai horwi first phaisinani Dumasara o nangnaikha hinwi. Wng tongkha abo khwnai tongrakha, hwnkhe abo khwnaui nai, abo khwnabai nai kisa kok rok salaikha, o amtwi khe ba hwnkhe mane bo to kobor wngwi se amtwi wngo hwnkhe ulo khai bo kobor ya hinwi rok ta wansa rok hamla khai tongo no hinwi amtwi rok hinwi wansuklai tonglaikha, hwnkhe wansuk te te. Hwnkhe tukui paikha, kok rok sabai khe tukui painai tabuk khe eko ang vlog chengwi tongjakha, tei ani vlog bo yakarwi ririkha tabuk no edit khainai. Hwnkhe tabuk time wngwi tongo 4:30, ang o cherai rok phaibaikha, borok phaikhe no tuition painai, norok bai tei kaisa haino hai malai phinai. Tabuk khai Tokubura-ni bini nana, mane Jitendra-ni bwkrajwk song phaijak. Ambasa o kaisa panda thangtwi nogo hapai pho borai twlangna hinwi. Hinkhe bwkrajwk song khe sinaro hapaikha, bini bwprang song khe ayang bong digi thangkha, bong ta bong yang borok bo thana bagwi ready wngwi bachalaijak. Tokubura-ni bini nana hinkhe Rupini Garo chwla najak, am bagwi borok mane khe Kokborok mantiro ta. Hinkhe emni to Toku ma songni hinkhe phano Kokborok maya, buji phano sai maya, hinkhe borok khe Rupini bwla am bagwi mano. Tokha hinwi se ang le kwsrang se. Tuition paikha, tuition painai nogoni phaikha, eko ma khe sele kwsrang hinwi sap sap sele kwsrang sai tongkha. Yang mui songjak hi. Tini nokni pachok bubar tumani gudok khaikhe mani ma khai mui songwi ririkha. Hinkhe basok bubar gudok khaikha. ये देखो, हटो वहाँ से, जल्दी वहाँ से हटो। Kha kha hwno. Sa mai chakha, kebo chakha. Chini nokni. Takuburan bupha. Ilumini ni bupha. और ये ang mai chasinani mai khukya. Hwnkhe hama bi खाना खाने वाले है, mui songjak kumun kumun he, hwnkhe milok thaisa twi phaimani ang iko. Nokni amari hor. Hwnkhe tabuk iko chikonti bai mai chalaigeno. Chikonti no swngo, chikonti sabo bai hinwi nai. Ha? Ani oro nainai rok ta. Ang chikonti phaijak hinwi samani ta, hwnkhe swngtiro ta. Chikonti khe sabo hinwi nai. Chikonti hinkhe eko mani busuk. Wngko yong song yang tisi na, yong da, yong bwrwi bai da, yong. Yong bwrwi. Mani bini bai, mani bini bai ni bwsajwk ni wngko bwsajwk. Hwnkhe bo chwngno khe mama mami kwlai khe tei bo noni kwlai o tei chini yang khe. Aw. Hai phano o biphiyong bujila ho, bujila ho. Bujikha, bujikha. Charwngni bahanokbo nono, burini bahanokbo nono. Nonoi khe joto nonoi na. Moi wngwi bo, moi no. Mama, o biphiyong khai mama. Toi no, toi bo hono, moi bo hono, moi bai muwano hwnkhe. Mane mani digini kusurokno hwnkhe jeske phano mama ma ring phu sinyang mama ringma hai hwnkhe babuni digini hwnkhe kakarokno hwnkhe nonoi no ringnai hai phano kaki no khai hwnkhe kaka no khe totoi ma ringnai pho. Yang khe o borok aina bwskango achugwi bulb thik khaio. Torch bwsajwk swkak rwmani bo thik khai khe phone hai nai khe nwswk rwchap kha nok bwskango. Hai tamo bo lolai lolai. Omo tight khe. Oh wow, are rwng bwlasa nwng. Are o bulb no khe tamo khaina naisa. Tisa kolok khe rwkha je chwngnai bo. Jala rwi tongo. Hwnkhe ano khibi nwng bahai khe mai se mansa kisa phano naisingya ba. Ang darling order manjak. Bo darling. Ai siri. Sitra mani. Ang manai se darling, darling. Ang mama khe mwtwi thangwi tongkha pore pere thangwi sara sata tamwi tong. Mai chagana kho ang, bo se khibi chakha ang, saichung chai painai. Phung kaham jotono no miya o chwrai muthurte muthurte mwtwi thangmani ang bo saisi maliya lengmani bagwi hinkhe yango phung sa aisini taksi sichawi nai eko bisnani se bachai eko chwng taksi video painani tini ni hinkhe tei waisa bachakha haino hai tini ni tei kaisa vlog chengwi rijak nai khwna norok manbainai hinkhe jotono no.